Ya, dia le tua le ne fiapi. Pataro patu le swapa man malo Yesu Kiriso. Ile ne fiapi lungo te penga kailangi. Inga te poi lea, ya, e mo mua ona si ile bi inga mar patai le tua. Ilo na lofam no na ngalilei. Ona nea wanoa wa papenao, tue maua tue tatu piloa i lungo te penga kailangi. Ya, peo lunga po i o tatu pon kalama pein whatunanga ina i a stofi taitasi. Ia e whaptai rai le tua ona o le awanoa ua tātou maua. Wai taro mai loilo lau le a tātou pei loa i le nie fiafi lunga o te penga whailangi. Ia ai o le alofa o le atua le ua mafua i lona tātou whai nei nia fiafi. Ia o le whaptai mawalunga ma le vi inga nai ave i le atua. Ona le ola ma nusi o lo tātou mawpi i le aso ma le aso. Whaptai po i le atua i lona pui puinga. Ia i tātou le nei vai aso. Mai lewa le aso mafua e se pa ia le nei aso tofi. Pe tonu po i tele po i nisi o tātou ia ua maangava mai fi awa ngā ruenga o nei aso. Ma se po i o nisi po i o tātou aima. Ia o whatu a usu i ngā ruenga i le afiafi. Lea ia e vi ai le tua mpaktai ai le tua ona mea sisiti ua i mo i tātou. Ngata i le ola, le malosi, o lona puipuinga, le ngata po i le malolonga i o tātou tino, mai o tino. Ia le ngangana matpatai na i le tua. E le whaititia, ia wā ana le aile alofa o le atua, ia tātou te i le ioa po o afu whanga po e tutupu le nei aso. Ia te tonu po i nei aso tātou peloa i o te penga whailangi, ia o wā venga o le atua. O wā venga o le atua e ua tātou mafuta i lumo nua e tua nu. Le o tom whai u tau wā vai mai a tātou kalama. Le e po i ari i ingam tu mau pere vi inga i le tua. Amen. Ia o loko kalama masani ni nei o le tisa disti antibatas. Ia sof te tasi. Ia ari whaia si pata lopa ia e mua ona o whaalarano atu ono tani e te tātou por kalama i le asu mafua. Pei o masani ai. Ia o le o tātou por kalama ia ona o nisi po i fufuanga. Ia ai te tonu ia patai le tua lewa. Leo tātou mafuta i nea fiafi. Leo tātou mafuta i nea fiafi le lofa o le atua. Amen. Ia. Whamadi atu pe a whaima motu atu tātou laina. Tātou leako. Tātou ai. Te loko le ama huanga le whaima a leo ke wai a po le ai le rei umamia. Alu sawa le ia so ia. Amen. Ele a whaina lea. Pau mea ia awo ko ini a vea le motu atu tātou po kalama. La e alu isi ai ma tātou po kalama. Ai ono sai pea mpano mai pea tātou po kalama. Awa tātou po kalama. Pau le ua. Ai mea uma, amen. Si sai mea si tau si kia pu. Ia pertulangan na malbia tu ona le o tātou po kalama i le so. I le aso to, o i le aso mapu, ia ono o nei o whanga po i whale marofia ia, e sa le o ese tātou po kalama. Amen, ia ai avea ni tātou po kalama ia
pe o yo tala lei I sunga I whapiangainga mō tō whantua. Pea nawa mea o tō ngā lue ai nei tō rope o launangi o tātou iai. Patalo whātu pokalama nā o tō sunga I whapiangainga mō tō whantua. Mano lawa le ngā lue le ngā renga le atua malo po I rong sa I ngā wema. I le mōpia o ngā ata I le launga ina o upo le atua. Le ata po I leo sa I ingo le upo. Ina ia whapenawa ona tai ma whanga I mo le tua ia whapenawa na ola I upo ma whapenawa na ma losi le ola whanea nganga whanau le atua. Lea ia e patalo patua I pokalama I lefi. Ila o tau sunga I whapengainga mo tau whatua. Ia tai po ina tō tō ia tātou pokalama. Mo e mati ia e au nai no mo te pandangi ala I upo le tua. Amen. Polea ia e patano fatuai po kalama I le ne fiafi. Ia e le ngata I lea ia o te patano fatu po I uo me masani o tātou po kalama. Lo papenao lo nanau mai pe tātou te mahute lungo tātou po kalama. Ia e ala I upo le tua. Patalo patu po mai atu tō ni fiafi. Paitaina o tō lang sipo mai lungo tātou po kalama. Paitai po I whatanga ina o tātou po kalama tōno lo mota, tōno lo lawa. Ia po pēr lawa mea o e maua mai tātou po kalama I ne fiafi. Ia patalo patu ia te oe soa mai malo Yesu Kristo. Ia te lea ia te patalo patu e po. Patalo patu po. Ia nai o tātou te mama tua mo tātou tina matua au sino si o tātou atunu. Patalo patu po kalama I ne fiafi ia tō. Patai fo ila o tō tapoinga telefo o taimi ia e usua tuai o tamwhanau I whiau mga wenga I ringa te hoi leo tau tuai o malo matuno. Ia I ringa te leo tau tuai no ainga. Te tono lo tau tuai leo lo papenao lo manui ai ma tau whanau. Lea ia e patalo patuai po kalama pa manui atu lea tua I ati o tau. Ia I le neia fiafi. Ia te tonu ia o se talopa patawa ana mo tātou po kalama I le neia fiafi. Alofa foi le uso ia tu malo tu. Wamere uso. Alofa tu. Amen. Ia o tātou po kalama I le neia fiafi ia e le umi po se tātou po kalama. E tātou te whaalongolongo I le mana le anganga pa ia. O ia lea o le a paima. Whaasoa I lungo o tātou po kalama. Ia wauna o se mea whai ngā wenga. Pamainga e tō. Ia ina ia papenao na polpora le upu. Amen. Ia e mai nei wa yaso. Amen. Ia mai nei wa yaso le sabadima ko nei wa yaso I au mga wenga. Ia te tonu ia nei wa yaso ia. Ora wa yaso se wa yaso pai ngopie. Tau le ese pisi tu langa papenga. Patai le tua ia oro o. Papenao lo manuia ngā wenga. Oro o. Iai le kuipoinga le tua I nungo awala. I le aso ma le aso. Ia ngā ngā wenga ke le mo poinga wenga I nungo le awala. Pasi aku pasi mai a wifo yo. Ia e patai le tua ia. O le ua. Lata whai u nei mai aso I whiau mga wenga. Ia ai. O loa yaso nei o las whao you like. Ia. Restaurant I lea o la nonga I nai le that's how you like le ni koi a tunu o ro mātou o lara I aima. Nei a tunu o Amerika. Le
Papi ngā po I na o po I se ki ngā ai ka ringo le pāku o pāku I pāku I pā I po I le. E isi ke mi pe kau ale malaka pā hi I ringa ne ai me se ala pe o le kau pa pe wale wale pōpu se me o le kasi wawea. Ai lai pa me pa I se ngoni ia. Ia ai rea pa ina rea ia o hanga lava o le whamana tuina o le asa pā o le nei atu nuu o lo tātou iai. Ia ai via le tua kai kai tonu o lo mania mo tau i lo whamaleanga le tua. Ia o lo mania ho I lo tau au na nei. Ia le ngata ho I atia o e papia le tau nua me whanau. Ia le ngata ho I lea papia le sunga le sunga au na ia tala lei e se kia. Ia o le sunga ia e se kia o lo matou mafuta pia. Ia e whaisina umi ona iai e se kia I nei a matou. Ia. Le mea hoi nā e whaktai e I le tua ia. O lo sau le sunga ia e se kia maki maki. Ia whakai ngō fie hoi mea unga I uma po kalami. Te lea o stona ia whai po tarama ia mwana I piki le sunga ia tala lei. O lo manguia le sunga ia tala lei. Amen. Ia te tonu ia. O lo manu ia umo tau ia nopa maleanga lei o le tua. Amen. Ia avea hoi nei taimi e congratulations na tua I le waa o kia. Ia kuas. Alu ma champingi ni kau sanga. Ia o te pamaloa tu po I le au waa si o matou nuu. Fani Samoa. Boys. Mai se kia ngako. Kau oi mea ngau maua kako kupi. Pole whai aso le li. Ai. Malo lawa le unsai ia. Malo hoi no tonu. Amen. Ia o ni lafia. E tonu le ato e tele wham talanga a le tatu woi le upo le tua. Anu a se taimi o umis taimi a o le upo le tua. Amen. Tau wana. Esia no e pape nao ne pasoa I le upo le tua. Tato la e fia. Amen. Ia abe o ni. Paisi o matua. Inga noa. Pakasa. Iwan. Ia le tua ia le topine tina po I le. O pape nao ia o mi ia ni ia. O mi nao. Pai le le wana. Wana fisa. Pai le ni stupid. Tau I le tua. Mo pe ai ni u. Sa. Ia pa. Le tua le. Tua. Mau ta. Sa. Ia me sia mo tu defi. Ia. Ta tu inga. Siaro. Ta tu la ta tu o. Amen. Ia o le upu foi whaamaro si ne fia fi ia ki le umi foi se tātou paso le nefes. Vai ame como pouco. Ia. Ia. Ana tōro
Yo no pa ya. Moko aku ni tātou po kalam. Jeri ko le ana me amo. Dei me. Ya, le pa ya me ya. Tano ia tua ia sawa tu le upu. Wa ia sawa le upu le tua lumo tātou. Penga whailangi po lumo tātou Facebook ma le YouTube. Amen. Nia whaman mira le tua le o whanongongo ne fiafi. O le tusi a mau mai le tātou patoa i le ne fiafi. Mau mai le salamo e se lau lua suma le watu. Oran fai mua se ia o le wha. No. Amen. Salamo e se lau lua suma le watu. Fai mua se ia o le wha. Hallelujah. Hallelujah. Fai mua. Amen. Ya salamo se lau lua suma le watu. Fai mua se ia o le wha. O le fai tawina e whapea. Amu ia i lātou uma o e mā tatau i le ali. O e sa vali, o e sa vali i ona ala. Awa e te ai i mea e ngalue ai o lima. E ia te oe le manuia. E ia te oe po i le lei. E a vera wa ma e pe o le bine fua tele fa. Fua tele mai i te tonu o lo fale. O lau whanau e pe o le tamai o libe e vangai lau la ai. Whauta. E whapea o na manuia o le tangata. E matau i le li. Amen. Tau te paitawina salamo se lau lua walu pai mua se i o wha. Amuia i lato uma o e matau i le li. O e sa wani i o nā. Wā te ai i mea i mea i o rimu. E ia te oe i o ia. E ia te oe po i le li. E peri. E a vera peri o le li. O te le mai te tono o ta. O la wānau e o tamai o libe e wāngai nāu la ai. Wāputa, e a pera whanu ni o le tonate e chaku i rei. Me sasa e verse 1 to 4 says, fear the Lord, it will be to him. You will be good. Your blessings, your friends, your humble in your house will be like olive shoot around your table. Yes, it will be the blessing for the men who fear the Lord. Amen. That's it. All fear the Lord. Amen.
Amen. Alright. The Psalms gave us a beautiful picture of an ideal home. The husband is a God-fearing man, successful in his work. His wife stays home and sees to the affairs of the house and the rearing of the children. The children are healthy and thrifty. Ua au mai ele nei salamo se ata matangofie po o se ata ma ngai o lo whaali mai ai ai tātou. Se a inga le lei. O le tane o se tangata e matau i le atua. E tau lau manuia i lana ngā ruenga. E nofo lona to o lua i le fale ma wa ai. I mea wa ai mea o le hainga. Ma le tausinga o le whanau ina ia maua soifua ma loro ina. Ma le olo olo o tamaiti. Le nesa lamo o loo whapena o loo whaari mai ia te oe maa ui le nea fiafi. Se a inga e ola manuia pe a whai e matau i le atua ma sawa wali i ala o le atua. Amen. Ma no le upu lea o le amuia. Ma tau me upu lea o le amuia. Ma le upu lea o le matau. O le fear. O le manuia. Ne whai mai sa lamo mua whai upu mua. Whai mai. Amuia le tangata e le savali i filifilinga a e a mio leama. E le tu foi o ia i le ala o e a masala. E le nofo foi i le nofoa o e tawemu. Amen. From my blessed is the man who walk not in the counsel of the wicked, nor stand in the way of sinners, nor sit in the seat of scoffers. Peme e amu ia le tangata, e amu ia le tama, e le savali i whiwhiringa o e a mio leama. Amen. Le manuia ngā. Peme e manguia, ma amu ia le tangata e le savali i whiwhiringa o e a mio leama. Peme e le tū foi o ia i ala o e a masala. E le nofo foi. I le nofoa o e tawemu. Amen. And if I made it time to salamo, to fight down, I fight. I'm more mad at that. Sava Valona. I don't Pemai amu ia le tangata e le savali i le whiwhiringa a e a mio lea. O longo winga. A vea mātari i o le atu. E te there's no way se mea se mafua anga. E ke whitai mai whai mea o le tune nanga o le oranga nei. Blessed is the man who walks not in the counsel of the wicked. Amu ia le tamata e le tabani e whiriwhiringa ai a mea. E mai whai salamu me amu ia I la tō uma o e
mata ui le li. Amen. Pemeli se la mata si pos. Ole mata ui le li. Poto. Amen. Ole mata ui le li. Ole mata ole poto. Ua i ai le mafau le lei i a te i te i la tō uma o e ia mea. E kumau na vi inga e pula 111 verse 6. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. All those who practice it have a good understanding. His praise endures forever. Mai am ia mai le ma ule mai ole ma ule ole ma ole ole te mo ai ai ona fai alo fai le ole poto te fai ona te inga o a inga ile ole poto te fai ai se tum sa mo ole mo ai mo ole poto foi le fai ai lau fi ma sa ma lau fi ole poto na ole poto le ue uina ai e atuai ma le o langa i ma le o langa foi ma le fie i me le langa sai e o pe sau i tua ma ave o la i le poto ai se o ta i le tua. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. All those who practice have a good understanding. He's praising us forever. So, the fear of the Lord causes us to walk in his way. It is useless to think or say we fear the Lord or to hope his blessing if we don't do what he says. Amen. Ua tātou sa wawali ai i o nā. Amen. O le matau, o lo matau i le tua. Ua mawhai e oe maau o na tātou sa wawali i o nā. Amen. Ai ala mafu, ai sale mea ua e le whai e le mese, ma le mese. Ai sea, ona ua e iloa le tua. Ona ua e matau i le tua. O mea ma e te whaia ma le whai tete. Ai sea, ona o lo matau i le tua. O le matau na i le tua o tātou tāwani i o ngā. Amen. E le au ngā fwoi la o na tātou mā whawhau. Pe tātou te whaape ane, tātou te matau i le tua. Ma tātou whaataritari o na whamania. Tātou te reu siustai ma whai i whina ngaro le tua. E le ma whai e tātou o na whaapea mai. Wa o te matau i le tua. Wa o fwoi na atu o ora i le tua. Wa o le uno le ahinga. Amen. Ai te whai te matau i le tua. O la inga. Ma tanga te kristiano. Ai le whaalong i na ngalo. Ma e le usita i le finalo le tua. Amen.
ele se mataku i tu. Amen. Pepele i rumia, pitu ai po losu tau, mai. A ole mea amare nei na o poro wa ia wate i a tau. Pape atu, i o tau wha, longo mai i lo le. Whae o tau tua. E whai fo i o tau mo unu. Ma ia o tau sāwa wali i ala uma na o poro a ia tuai i ate o tau. Ina ia manuia ai o tau. Ah, le winga na o tāna. E le mawhai tātou na tātou o ma tāla i atu o tātou o tangata keusianu. Ah, e le mawhai o na whapea ia e talu te whea o ia mukua e o whiwhi e kua. Ah, ai ke le whamaungi mai ke le whanongo i e kua mawhai whina ngalo le kua. Amen. E te tau ia te oe mao o na tātou whapea ifo o tātou o tangata ua mātatau i le tua. O tātou o tangata ua ofo i nātu o tātou ora i le tua. Ah. E te tau o na tātou usi stai. Amen. E te tau o na tātou usi stai. Amen. But this command I give them. Obey my voice, and I will be your God, and you shall be my people, and walk in all the way that I command you, that it may be well with you. Loinga, a kako ke le sāwa wali i ala o le tua. A whai hoi tātou te reu si stai le tua. E reo i tātou o ni whanau o le tua. Amen. E tātou te re maua fo i e whaamanuianga le atua. E te tātou matatau, mausistai i le atua, ma whai e whina ngaro le atua. Amen. Amen. Whanau saramo. O le matau i le rii, o le amatanga le o le potu. Amen. Whai matau i le atua, o le amatanga na moto tātou i roto. Whai o tātou whiwhi. Amen. I te tomo tātou ainga. Te tomo nu. Pemei mai mua e la tōunga ma te tāu i le ri. O e sa koeua. Pemei a wā e te ai i mea e ngā lua ai o imu. E a te oe le a manuia. E a te oe foi le. Whamangianga i te moa. Pea whai e te matau i le tua. Pea whai e te rofa i le tua. Amen. E te ai fu o limu. O wame te manue ai, whamangia i ai le tua. E whamangia le tua te oe i langa nuenga na te ngue. Le tausinga o rau ai. Ai se, ona o oe o le tangata o mataku i le tua. O oe le tangata o whamui ai le tua. O avea oe matamai whaamanuia ai le tua i te tonu o rau ainga. Te tonu o rau nu. Tonu o rau e kālesia. O mea e te whaia. E iai le manuia ai sea. Ona ua avea oe matangata o le tua. Ona ua e mataku i le tua. Ua e whaia mea uma. Mane
O e whaila I lau whaanangolango I le anganga pa ia o le atua. Amen. Pai maile Isaia e tolu whai posifunu. Whai atu ia I e ua mio tonu. E manuia o ia wā o le fua o ala tau ngā luenga. La tau te ai ai. Amen. Tell the righteous that it shall be well with them, for they shall eat the fruit of their deeds. Now, o se tangata ngā luea, e te lo e tangata o le tua. A o whamanguia le tua I a te oe. Ono lo ngā lue whaamaoni, ono lo whaamaoni I lau ngā luenga na te whai. Le ngata o lo whaamaoni I lau ngā luenga e whai. O lo whaamaoni I lau ke kālesia. O lo whaamaoni whai o lo ai. E whaamanguia ai le tua. E le mawhai e o le nalorangi nei o na o ngā kamakawa I le oa ina ua whamanguia le kua I ake oe. Amen. E whai o le whamanguia o le kua I ake oe I o le tino, te whamanguia le tua I ake oe I o le anganga. Amen. A bea tātou matanga e whaamaoni I le tua. A bea tātou matanga e usita I le tua. Amen. A bea I tātou matama alofa I le tua. Amen. Vi ia le tua. E kero oe a whamanguia le kua I ake. E whamanguia po I le kua I kua ai. Masa tātou I ma. Amen. Tātou tama I tātou whaamaoni I le tua. Tātou whaamaoni e awero tātou ainga I le tua. Aua nei o tātou whabai le tau singa o tātou ainga. O oe tama o lo whai oe maulo o lo ainga. E tau na whaamoe uma mea o lo ainga I hate oe. Aisea, ona o oe o le ulu o le ainga. A e whaamua le tua, e whaamanuia le tua I hate oe mo lo ainga. A e usitai le tua, e usitai le lo ainga I hate oe se mea e te whai le tua. A e whaamaoni I le tua, e whaamaoni po I le tua I hate oe mo lo ainga. Amen. Ala ngai tau e ua, le pai upu longo, pai upo, le la amata pa so tau no tolu mai, e avea lo wava, e pei le ine fua tele mai, I te tonu o la o la whanau e pei o le tamai o liwe, e wawa ngai I lau ai. May your wife will be like a fruitful vine within your house. Your children will be like olive shoots around your table. Amen. Pangangale ko yan ke o ma. Da ke fa maongi ya ko. Da fa ye ke fa ko I le ko ma e usika I le ko ma e fa ye fina ngalo le ko ma le fa maongi. Amen. Fai mai fa mangia le ko. Fai mai e avea o wa e pei o le vini. E fua tele mai tu tomo o fa. E se kai mi fo ngane e pai a kunga o ele kama. Se kai mi fo ngane la ke ai a kua. La ke fa pea o io mo wale wa pengali wa uma lo so sa uma lo pupe uma fa ngai fai e me ko ainga. Fa ka o me ai kongi I mo ku na fa pe nga. La na we fa pe o le se me o le se ku pe fa ka o se me ai mo ai ke vai ko so la ke le mai ya fa mo nga le ko la ka u ki nga la ke vai ya ko pai
me ki ngā loko rua le mea, whakau mai le mea, whai le mea, aua e whapea ai longa, wale isa kupe, wale isa me whai, ai lai ke ai o kua o lai, so soangi me ki ngā lai inga le kele o amen, ai sia, o ngoro whamangia le akua I lo ai, e ai a tau, ai a ke oere ka mai, e ku mo mua le akua, so se mea ki whai e ki wha mua lava le akua, e tu mua le tua I mea uma, amen, e wha manuia mai ai le tua I atu, happy home, where the wife honors her husband, ta totina, so se a inga fia, o se a inga o ia I te tina, o lo awa ma a mga ia lona tolu. Amen. A happy home where the wife honors her husband and lovingly occupies herself with her children and the household duties. Ia a inga e aile a va e a mga lue ma lofa I lana whanau ma tiute whale ai. O le tina a rofa na e matau I le tua le na. O le tina whaloano I lona tōrua o ia o le ulu o le ainga. O le tina e langolango sua. Mga lue I tua o lona tōrua. O le tina a rofa le na. Ma o le ainga fia po ine na. Pata o te sumar whapai mo mua pe mai. E tai tasi uma. Pa fine popoto ma tina e ae lona whali. A ole fa fine valea. Na te le tia ai I ona lima. Amen. The wise woman built her house. But with her own hand, the foolish one tear her down. Hers down. Rale wingo le fomta. Rale wingo. O lo tau whaari me. O se tina e le whaaloalo. I longa a inga. Me whai longa ai. O kai muwha ai. Pe I lavo longa ai. Amen. Mai o le whawhine poto. E tai kasi uma whawhine poto ma tina e ina. A tina e ae. Lona whali. A o le whawhine manea. Na te le petia ai. Iona lima. Amen. O le whawhine e ane longa tōrua. Ma whaangolango ma whosoani I lona tōrua. Ma awa I lona tōrua. Ma whai tiu te whaare tina. O le tina le lei na. A le tina e le aise ava. Le aise alofa. Le aise matau I le atua. O le tina na o te talipe I e lango rona ai. Amen. Pe mai whata o te tosu ma tasi whai posfu. O le a vaa mi o lei. O ea se o mo. E sili lo tau I penina. Mo whaatua I a te ia le loto. I a te ia le loto o rana tani. E le motiva o ia I oro. An excellent wife who can find. She is far more precious than you. A part of her husband. Her.
and he would ole tina mi ole tina a mi wai ea se wo mo e sili lona tau i penina e fa'atuatua ia le loto o lona tau e lē matiwa o ia i o me o le tingā lelei lenā o le tinā e fa'atuatuaina e le tamā e ke lo'o e a fa'atuatuaina oe i le tamā o le ai i leai ia se mea e fa'aleitono ai amen e leai se mea o le a fa'aleitono ai lo mai ia e mo e taimi e ai se inga o loto ma manatu o le tamā ma le tina amen a o le tamā le tina e moa le loto fealofani ma le alofa i le atua ma le ola auaunaga i le atua e mawhai ona la ua tue talanoa ma whātu ese ma tue moa le loto alofa ma le loto fealofani o le tamā ma le tina alofa na i tutono o se ai e tupu a fa'alavelave ma fa'aleitonu ma puapuaga tonu o tatou ai ai Iesu tutono o se ai o se ai ma fiafia amen e o'o fo'i ai whanau pe ola mai whanau e fiafia e lelei usita'i ai se a ona o lo'o wa'ai mai whanau o lo'o ua moa le fe'awhana o lo'o ua tausolo mua e te lua tatalo i le atua ma lua solo mua i atou lua fiafia e auauna i le atua ma fai e le finagalo o le atua amen Pata'oto e tosu ma tasi vai puelua valuga e fema e tula'i mai lana whanau ma wha'apetaia i a te ia o lana tani fo'i ua vivi'i i a te ia e vai her children raised up and call her blessed, her husband also, and he praised her. I whaanuia mai ko i whanau. E o i ate oele tina. Ia e maua le osa. Amen. Ia e maua le whaparipa. Tā toko te mai, tupu ho i ate. E te overlap. Amen. Mo ia. E te mi ua whaingare pe ua over ho i le whaarukama ua over le e kai kai kong hoi ka ko kamao maka e kimi ko ka pape nga e kimi e vabe le ka ko wika wa ka ko pai po le ka ko fai o numari e o mai au tatou ai ai au ne i ngano ona tatou maua le pa manga loa ye tatou maua se a inga whani amen ye tatou maua fo ini whanau whani amen ia le tua tatou maua le whani me tonu tatou ai America to fight America to all too blessed or all who fear the Lord. Ia la to uma o e matau le o le matau le o mapu ai o ne tatou wha maoni e whai fi mao le tu. Tau al whai mai. Yes, this will be the blessing of the man who feared the Lord. O whamangia e whamangianga ia a kua i le kamā e makau ma savali
ia lo le ku se ka mane nei e ka fai no ngai se ka ma rofa se ka ma maka u ile ku e ave lo ngai mai le ku make sure ua fa pe nga o nga o uma le fa nga u a male a inga i le ku amen mo fai le fi nga no le ku amen o le matau i le atua o le amatanga o le potu. O le potu na o lo ta whai ai o na tatou whai le tatou a inga. O le potu na o whai o na ta patu tongu o tatou a inga i le awara sako i te tau o na ui ai le a inga. Whai e o tatou whiwhiringa sako. Amen. O le matau na i le tu. Nea fiafi. O le upa soa le namo o e maki. Amen. A vere upo le atua i le nea fiafi. Ia e whai manu tau i te tonu o tātou ainga. Ia ngā te leo o unga li, ta mā tina. Ia maua le whea whani, matau i le atua. Amen. Awa le ta mā i le tina, awa le tina i le ta mā, awa le whanau i mātua, awa mātua i whanau. Amen. E whasti siri e, i tātou awa i le atua leo tātou te au ngai. Nea fiaki. O le tātou whamaro sina mo oi mā i whiawhi. Tau ina ia whamania le tua. Ia, i le upu ni ne whiawhi. Tau le ngama pa i o le tua. Ia pa e nā na aluatu na mana. Pa malamalama i lo roto mo i na upu ni ne. O le whamania te le lau le tua i ne whiawhi. Ia, e ana i upu pa so i le whiawhi. Mo oi mā. Ia o se Pamalosi nai ne fiafi mo whanau le atua ia i runga o tātou kalama ia e toe whamalia atu runga i le tātou o tātou ainga o whaanga o tātou kalama i le nea fiafi ia ona le motu e mo motu atu tātou kalama ia o te reo loa ia le inisio o tātou ainga mo me motu Kalau tim ayat curung on tato singing tato ya o le mo me alu ayat curung on teso ai tama to ya pau me ya taro ya tu ya sao no upu i lo roto mo fina nalo a ver nei upu ne fia ke fai mo lu tau ma che fa pan mo io tanto mo o nanga i le tua i ngati ia papena te singa ko i te atu ainga. Ia pamani te le tu i ne fiafi. Ia o tanto po kalama na i ne fiafi. Te resa to nai o le a le fa tau winga tanto po kalama i le sto nai nei. Ia ona o le sto nai nei ia o le so manu ro ia o le so pa o i lai. Ia se fai se manu ro po kalama. Amen. Ia a tanto toi fei loa. I le aso na fua i le vai aso. Ia pe a o atua i le ola ma le manosti. Amen. Ia ai o manu e te le lava le atua i le nea fiafi. Happy 4th of July. Ia i le aso nai. Ia o le tātou pokalama nā mo oe ma o le nea fiafi. Pa manu e te le lava le atua. Te tātou whenua. Ia a vene ne taimi ia o te whata nopom te whata. Ma whato whātuai ia i le Paso tātou pokalama ia to pine ia pina i ne fiafi pina ia pamanuia le tua ia te oi to pine manuia fo i le aspa o le astonai ia vai esnei le God bless you pina ia pamanuia fo i le tua i o tātou ainga uma o wo mai masani o tātou pokalama Jesus is the answer podcast i le ne fiafi o pa lo lawa pa to paso fui